Gaka ni gabeire gakwene kya buno butukibwa chakiwe iryo komanya buna ningikeire tumo basukano kwene kiwa buri tukurigoro oyoye bwatranite ebasi ya skuru yemugetia borokwa korwa se skuru ya Kemasare na boigo Nyameru echinga kibarenke kogenda asama miranyo yechigosori cha Matera ase county ya Kisumu mukwana korwa se nyagitari ya Nyamira rifaro chinga kenyara kobaga gutarira bari banyarete ko baba nyora chingo mana boigo kogendera muno bobwena nigo boigo mugaka nareko bagakoboria abagendia bechigali banyareko ba maiso chinga kibagendetaameneberobere yabo ya kirarituko ti igongwa kiranya saimbu ya mono ngumu basukana abana banyorete be skuru ya Nyameru na Kemasare ekero bare kogende mechieso Kisumu igo banyorete no mubasukano uyoba umisete abange babo wale tikuba kagendaka na bande mbatigalita se ward in particular mwalimu deputy principal o Nyameru uras Kemasare ule bado ICU pamoja no Montereva igo tugusaba Nyasaye amubwatie na inde gonta getwakira mbiyemono abanyagetari baitobe Nyamira Referral Hospital amo n'abakolie gasi baito bonse pibe serikali kuri Ministry of Education Madam DCC aso kubwatirana okonya abanaba guchimotwe igotugo cha kubolinga nkikiagere tumubasoka no yukaba kero tuamanyire ntokore kerigeta keire egere umubasoka no bunoyo toirorwa ase constituency yaito na sebana bande bonsi bakogende school tiganya sa agendera magega yaba director